Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moikhan aji bi etu ekta kotha kuribole mon ase. Etu ase hoile toh ajikali ekdum gorom gorom ja laga. Bishi manu bi etu huni kena fed up hoishe. Hunibole mon nai hoishe, eneka hoine thaka laga ekta etu thakishe. Hoile bi moikhan aji bi ekta etu bi kotha kuri sabo. Etu ki ase hoile toh etu Mohammad Babul Ali, known as Therapist J koa laga. Etu kali rati tai ke dhori loa laga. Etu olop moikhan kotha kuri sabo. Tai laga last video tate, viewers khan, apuni khan bi etu sabi. Tai kinaka koi kena ase. Thumbnail te "Jealous doctor, corrupted peon" hoi kena tai laga thumbnail te di kena ase. Apuni khan bi etu Therapist J likhi kena bisarile pabo. Moi tate tai laga kotha etu khan huni kena kunba jaga te ekdum asurit lagise. Moi sobse asurit lage toh hoile toh etu tai tinta course, tinta degree pa laga, tai tate koa laga etu ekdum asurit lagise. Ekta degree te 3 hours loi koi. Hoile bi tai 9 hours one day te etu loi kena ahise, etu bi koise. Kile mane tai tinta degree pai kena thaka etu dikhi paise certificate. Moi etu bhabi bhabi kena kinaka etu ek din para 9 hours tai etu puribo parise. Ki laga institute te enaka thakise, moi etu bhabibo parise. Jodi tai 9 hours loise hoile toh 9 to 6, 9 AM to 6 PM tak without gap, without breath lole bi 9 to 6 etu class loa laga ekta hoi jaise. Etu bi napare laga ekta ase. Kile mane tinta degree toh same time hoi jaise. Etu para tai etu koi ase, clarification dia laga etu bi thakise. Hoile bi moi tate bhabi bhabi kena ki laga institute hoile bi enaka alag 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 time di kena etu toh nalobo na ki? Na tai ke rukhi kena tai etu class bi lobole ase, tai etu class bi lobole ase, tai etu class bi lobole ase. Etu para moikhan etu bhat kuri kena tai ke rukhibo lage. Enaka style para, enaka laga style para enaka loise. Etu bi ebar bhabi sabi. Etu Mohammad Babul Ali toh hoile tinta course ebar para lobole ase. Etu para moikhan time etu khan adjust kuribo lage hoine institute he kuri dise na ki? Nahole kinaka etu lobo parise? Viewers khan, apuni khan tate bi ebar bhal para bhabi sabi. 9 to 6 without breath etu loa laga hoi jaise. Etu tu napare laga ekta ase na ki? Aro institute ekta bi enaka course subject alag alag, etu ekta subject hoi piche te ekta subject, ekta subject hoi piche te ekta subject, etu nahobo na ki? Subject alag alag hoile bi ekta time te he dibo na ki? Kon etu lobole ase, same time te dibo na ki? Moi tate bi dhuribo parise. Aro tai etu khan degree toh puribole toh etu bhal para Doctor Inlikomba tai koi di kena ase, criteria kinaka ase, ki hobo lage, sob koi kena ase. Etu matriculate hobo lage, class 10 pass hobo lage, class 12 pass hobo lage, science hobo lage, etu khan sob koi kena ase. Aro tai kote para matric pass hoise, tai kote para class 12 pass hoise, tai evidence, proof etu dekhabo parise na nai? Etu bi ekta question ase. Tai nijor koi kena ase, class 9 standard hi ase, tai ena koi kena ase hoise. Aro class 9 standard hoile toh kinaka etu khan degree khan pabo? Etu bi ekta question ase. Ebar viewers khan, Naga manu khan, etu bi bhabi sabi. Class 9 pass hoi kene kinaka jump kuri kene class 12 pass hua laga degree etu khan puribo paribo? Etu ketia bi institute ekta bi etu accept kuribo naparibo na ki? Moi etu bhabise. Tai kali rati last video te bi tai ekdum admit nakure laga etu bi koi kena ase. Tai hosa bi etu khan paise hua laga kali rati tat bi koa laga etu paise. Hoile apuni laga class 10 laga matric pass hua laga certificate kote ase? Class 12 pass hua laga certificate kote ase? Etu thakile toh proof hobo. Moi etu he bhabi jaise. Aro tai laga last video tate bi tai ekdum etu Isor laga naam loi kena ekdum koi kena ase. Tai Buddhist bi hoise, tai first tu Muslim ase, ena koise. Aru etu piche te Hindu, aru Hindu pastor nishina sadhu khan, Hindu khan nishina bi kuri kena biraise, etu bi hunise. Aru tai Buddhist kurise. Aru last te etu Christian, Christian etu hosa ase, etu hosa laga Isor ase hoi kena tai etu luise, hoi kena etu koise. Tata bile toh moikhan eku kobo napare. Asli Christian na etu duplicate Christian ase, moikhan etu kobo napare. Isor aru taijun laga majo te he ase. Aro viewers khan, tai laga life testimony tai koi kena thaka, apuni khan etu ekbar check kuri sabi, check kuri kena hunibi, ekdum asurit lagise. Bacha time para tai kote kote birai kena jaise. Ebar viewers khan, tai laga life testimony hoi kena, full life testimony hoi kena ekta video thakise. Tate bi ebar saile bishi jani jabo. Tai Japan te bi bar bar jai kena ahise, ahi jai, ahi jai kuri kena. Etu bi moikhan hunibo parise. Aro bi etu piche te etu certificate, appreciation laga certificate etu bishi thaka, 31 churches khan appreciation certificate di kena thaka, etu bi moikhan hunibo parise. Etu certificate toh hoile toh etu Muhammad Babul Ali, known as Jay, tai he manise na, apuni khan khushi para, apuni khan laga church members bishi bhal kuri dia para apuni khan etu banaise. Etu bi ekta question ase. Tai nijor mani kene morom para ami ke appreciation ekta certificate ekta banai dibi na hoi kene manile etu bi ekta ase. Aru apuni khan laga mon te khushi para etu tai moi laga church members bishi manu bhal kuri dise. Etu khushi para banai dise. Etu bi ekta question ase. Aro kali rati tai ke dhuria laga toh hoile toh, etu toh tai laga galti hoise naki? Section, IPC section te he tai ke against kuri kena dhuria laga, etu khan bi huni paise. Aro tai laga toh itia para aha laga na, olop din age te para controversy hua laga dikhise. Government law enforcing agencies, law enforcement agencies khan tai khan study kuri na thakibo. Committee bi set up kurise, etu bi hunise. Aro jodi etu tai laga galti napaile, tai ke dhuribo naparibo, ami laga hisab te. Hoile bi tai galti pa para, tai proof evidence sob dekhai bole napare para, kali rati tai ke dhurise, moikhan etu kobo pare. Aro tai bacha time para ekdum chalak hoi kena aha laga, tai laga life testimony te bi moikhan etu hunibo parise. Aro etia tat bi tai kotha ekdum kobo pare laga, manu laga mon jitibo pare laga kotha etu na koi kena aha laga etu bi dikhibo parise. Age te koi nishina moikhan Isor aro taijun majo te kinaka relation ase, moikhan etu tu kobo napare. Aro tai laga case toh hoile toh, jodi tai etu Gobras, tai laga degree khan naloi kene, tai kuri thakise hoile toh, enaka laga case toh naolabo naki, moi enaka bhabi thakise. Hoile bi tai degree iman ase, iman ase koi kene, therapist ase koi kene tai nijor ke mati laga, etu hoba para he case olaise. Aro tai tate nijor ke talented manu ase, bai ena bi koi kena ase. Jodi moi enaka jamila hoise koile, moi laga talent, moi laga blessing tu kot rakhibo, ena bi koina ase. Etu laga hisab toh hoile toh tai Gobras nishina hi hoi ase naki? Tai nijor talented ase, tai nijor blessing ase, Isor para blessing di kena kuri ase koa toh, etu toh degree nalage. Gobras khan toh degree nalage, tai khan kagos certificate ekku nalage. Hoile bi talented, Isor para blessing di kena kura manu ase. Tai enaka type te bi koi kena ase. Ena hoile toh degree toh tai kile iman likhi kena, iman manu ke dekhai kena jai ase? Tai degree toh kile iman koi kena jai ase? Etu bi ebar bhabi sabi, Naga manu. Tai kotha kobole toh bishi pare. Tai hosa laga nishina kotha kuribole pare la toh moikhan dikhibo parise. Etu nimite bishi manu laga mon etu jitibo parise naki? Moi etu bhabise. Jodi tai degree khan nadekhai kene, moi Gobras ase, moi dawai etu khan jani ase, enaka jaise hoile toh, etia tat bi bhal para chulibo pare laga ekta ase naki, moi enaka bhabise. Viewers khan, apuni khan kinaka bhabi kene ase? Comment section te dile bishi bhal hobo hoi kene moi etu bi koi ase. Last te moi koi kena jai thaka nishina, nijor laga kotha etu kobole toh napahoribi. Kile mane etu toh ekdum important ase. Ekdin nahole ekdin lagibo hoi kena moi etu koi kena etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.